Асеминар амшхәаԥштә аҿы иқәгылаз аџьа аџьармыкьеи асоциалтә хьчареи рызҵаара ҳтәылаҿы еснагь лымкаала изызхьаԥшлатәу, ирҿиалатәу, зыҩаӡара шьҭыхлатәу хырхарҭоуп. Ачымазара аҿкы иахҟьаны Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы, уи излаҟаз еиҳа ишеицәахаз убаратәы иҟоуп. Убри азы аиԥылараҿы ишьҭыхын ҳтәыла ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла иахьынӡеиқәыршәо, насгьы аԥкрақәа рыхәҭак амч ахьынӡарымоу, усурада иаанхаз рхы зланыҟәырго уҳәа актуалра зҵоу азҵаарақәа. Цхыраашьас иҟоузеи абраҟа, механизмқәа ыҟоума, ауаажәлар рыҟны иҟоума убыс еиԥш хашәалак џьара, убри усурада инхаз рыцхраара азыҳәан, машәыр рмыхьырц азыҳәан? Ани аҳәаа ҳаркит ҳәа уи мацарагьы изхаӡом. Аҳәаа аркны аус ауаҩы имур, ихы изныҟәымго дҟалар, уигьы ԥсроуп. Абри аҩыза апандемиа аҟоуижьҭеи аҳәынҭқаррақәа зехьынџьара ирыдыркылоит убыс еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьатә ԥҟарақәа, аҿыцқәа. Избанзар, акризис убри иҳаднаҵоит, иҳаднаҵоз ҟамҵашьа ҳамаӡам. Игәаҭатәуп, ашәарҭа рацуп. Урҭ зегьы хәшьатәуп, урҭ зегьы ирызхәыцтәуп. Ишабалак ҳәа иахьа хымҩаԥгашьа ҳамаӡам. Асеминар аҿы аҵыхәтәантәи хәышықәсазтәи арбагақәа ирылацәажәо иазгәаҭан ҳтәылаҿы аусурҭатә ҭыԥқәа ишрыцымло, ҳаамҭазы акоронавирус ԥшкы иахылҿиааз ауадаҩрақәа уи иаагәоуҭаратәы ишарԥсыҽыз. Аусурҭа ҭыԥқәа рылацәажәараан иазгәаҭан ишыҟоу Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа разымхара. Уи инаҷыдан иҳәан даҽакгьы, ҳтәылауаа усурада иаанхозаргьы, ахаан рыҽзырымкуа аусурагьы шыҟоу. Акьыԥхь излаҳдырбо ала агәра ҳазгозар, 80% Аԥсынра аус зуа ԥара рҳара иааз роуп. Уигьы шаҟа иаша сеидру, иҟалап 100%-гьы ыҟазар. Нас Аԥсынра иқәынхо зегьы бжьаратәла шамахамзар рыԥсҭазаара еиҿкаауп ҳәа иузҳәаӡом. Аха аԥара рҳара иаауа, аԥара дырҳауа иџьашьатәуп абри аҭагылазаашьа зыҟалаз абас. Убри аҟынӡа аԥсуаа ҳаԥсҭазаара еиҿаҳкааит, иаарласны ахьуарӡы ӡәӡәаны абысҭа сызуа ҳәа Азиантәи иааз аԥҳәыс адҵа лырҭо. Асеминар аҟны иазгәаҭан иахьатәи аамҭазы аџьа аџьармыкьаҿы аҿар рҭышәынтәаларазы апроблема шыҟоу, уи аҭагылазаашьа ишахылҿиаауа имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иара убас иазгәаҭан еиҵагылоу аҿар аџьа абзиабара шрылааӡалатәу. Убас еиҿкаан аҵарадырра, химиа ҳазҭоз, биологиа ҳазҭоз, алитература инаркны, аџьа абзиабара убри иагәылазар акәын. Абас ала иҟан асовет аамҭа. Уи анаҩсан иахьа иҟои? Иацы абас, абас ҳәа ансарҳәа, аҭел ҟасҵеит, Аԥсынра кәакьцыԥхьаӡа. Абри аҵарадырра иазкны акомбинатқәа иҟаз, Тҟәарчал инаркны Гагранӡа иара убасгьы акагьы ыҟаӡам. Уанӡа зегьы ирыман, Аҟәа ақалақь иқәынхо ижәдыруеит, ауахәама ааигәара акомбинат дуӡӡа ҳаман, ахәыҷқәа зегьы ахьеизоз, убраҟа иддырҵон, маҭәар хкыс иуҭаху, ахцәырҳәра уҭахума, анапы аҟаҵара уҭахума, ашкол даналгоз ахәыҷы шамахамзар, аҵара дҭамлозар, аус ахьиуша аҟан. Насгьы убыс илааӡан аџьа ус, дацәыԥхашьаӡомызт. Иарбан усзаалакгьы, уара уоуп изырԥшӡо ҳәа иахьатәи аҭагылазаашьаҟны аӡәгьы иҳарҵаӡом. Акоронавирустә ҿкы иахҟьаны аҳәынҭқарраҿы иалагало аԥкрақәа зныруа ахырхарҭақәа рацәоуп. Аԥсны атәанчаратә фонд апандемиа ахьынӡаныԥшыз дазааҭгылеит аусбарҭа ахантәаҩы Денис Гәлариа. Ауадаҩрақәа рымоуп атуризм аганахьала, ҵыԥх уажәааны ашәахтәқәа иҟақәаз иаҳа ирацәан. Убри азыҳәан иара сынтәа уашьҭазар, 20-тәи ашықәс адоплата ҳзышьҭоума, иара атәанчацәа изауқәоу иҟоуп акатегориақәа иахацҳҵаз, 39 категориа ахьыҟоу, убри азыҳәаны ауп ҳазнахыз. Иаҳшәараны иҟоу есымзы ачисло 18 рҟны ҳаналагоз еиԥш, уажәы ари амза азын 25 шҟа ииагеит. Избанзар, абарҭ ауадаҩрақәа иҟоу рызегьы ижәбо, иаабо, еибаҳҳәо иахьа абри атәанчахә фонд иаразнакы ианԥшуеит, ахалагьы акәӡам, егьырҭ афондқәагьы рҿы убас иҟоуп аҭагылазаашьа. Асеминар ахь инаԥхьан анаплакқәа, акрыфарҭақәа, асасааирҭақәа уҳәа рхаҭарнакцәа. Дара зегьы еиҭарҳәеит русураҿы иҟоу аиҵахарақәа мзызс ирымоу, иара убас асезонтә усура аныҟам аамҭазы русзуҩцәа рхы зланыҟәырго. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.